Du hieescht Hopninjsbootschoft met Walter Neufeld. Leewe Frind, leewe Brooda, leewe Sesta, dit es een gaunz besondra Moment vondoag. Un wada haft Gottes Wuat fa ons eene goode Norecht. Daut es, daut Jesus es een Kjennich, es, wie wudd et vondoag sajen, een Präsident. Hee haft daut Rikj Gottes opp dise Ieed jebrocht. Un daut es een Rikj, daut äwa aule Lenda von de Welt jeit un daut eewich es. Wan dise Ieed nich mea woat sennen, un wan aule Lenda von dise Welt nich mea woaren sennen, dan woat Jesus sien Rikj emma noch sennen, een eewjet Rikj. Jesaja Kapitel 9, Varsch 7. Jesus haft een Rikj oppjebut, un wie derwen to dit Launt jehieren. Väle Menschen sent bereit, väl to tolen, om en een Launt to trakjen, wua waut goot sennen fa an. Eenje sent von Südamerika no Nuadamerika jetrocken, ooda no Europa, aundre von Europa no Südamerika. Wie sieekjen eene Städ, wua de baste Städ woat fa ons sennen. Un weet jie, daut jeft kjeene bätre Städ aus toom Rikj Gottes jehieren. Wäa to sienem Rikj jehieet, wäa dän Pauss haft, daut hee Birja es em Rikj Gottes, dee jehieet to een eewjet Rikj. Daut jeit äwa däm Doot. Daut heet, ekj kaun en disem Läwen toom Rikj Gottes jehieren, un wan ekj stoaw, dan jehia ekj emma noch toom Rikj Gottes en de Eewichkjeit. Doa, wua de Voda em Himmel wont, wua siene Enjel sent, wua aul de Heilje sent, wua aul dee sent, dee met Jesus un en Jesus jestorwen sent. Un daut es soo groot, soo majchtich, wie derwen am aunbäden. Un ekj lod junt en, well wie aula een Deel sennen vom Rikj Gottes. Herr Jesus Christus, du best de Herr äwa aule Harren, de Aulmajchtja, du best Gott. Un du hast daut Rikj Gottes opp dise Ieed jebrocht. Un wie derwen een Deel sennen von dienem Rikj. Un wie bäden die, Herr Jesus, nemm du ons opp en dien Rikj. Wie wellen, daut du ons Herr best. Un wie wellen to diene Famielje jehieren. Daut bäd wie en dienen Nomen, Jesus. Amen. Dit wia eene Produktion von Jesús Responde al Mundo de Hoy. Toop mucht wie dän Nomen Jesu groot schriewen äwa Paraguay un de Welt. Kontaktia ons unja info@jesusresponde.com.